may muntag man karon nagkanaw ko sa nga lubi diri daghan na po may mga pikir no kay magtuloy ni kabulan karong May 28 kana tulo sa kabulan magbikir ni ana kay pagka 29 baligyan na namo nya sakto pug kay birthday po na sa akong magulang ara namutan lang palit mga kasidanon. Kana sa na siya mga tulo ka bulig or upat karong may isa ka bulan sakto ra kini ito ana katupod tabaw na pud ni kini kitagko gani siya na nalayaan na gaini nanay na hulog siguro pero wa man ay naadi ay nara sa ano